Lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn, tơlơi pơthâo rai mơ̆ng ala čar Thái Lan, grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ. Tơlơi pơthâo rai brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo klă, ta pô. Tơlơi đaŏ ta ăt mơsĕ mơ̆n. Laih ƀing ayŏng adơi ta đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ. Abih bang ta anăk Đêga ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu laĭ kơ ta Phêrô, ñu laĭ kơ ta Đêga. Ñu cộng sản ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan. Miền Bắc. Brơi ih hmư̆ tơlơi Yuan pơhiăp anŭn. Yuan yơh pô anai čere ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu laĭ kơ ta čere, phá rối an ninh. Hlơi anai phá ră, phá rối ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ phá rối. Chính Yuan anai yơh anai phá rối, gây rối. Ñu anai yơh nao tuyên truyền. Năm djai, năm pơrai ta, ta ƀing hmâo tơm pơdjai lĕ. Ih mĭn kơsem yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla tơlơi pơthâo rai. Tơlơi kơ pơthâo rai Yuan kơ anŭn. Wơ̆t lĕ brơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh. Ƀuh anai. Ih ƀuh lĕ Yuan trŭn lŏn hla ta. Hoàng Anh anai pơ̆ ta anŏ, ih ƀuh kơ ƀing anŭn. Phă pơrai abih, pơtao kơ. Ih ƀuh Hoàng Thạch anai pơrai anŏ. Lŏn ƀôn păn anŏ, đing kơ dih. Lŏng anai ih ƀuh anŭn. Ih ƀuh ñu nao tơnăn anai ñu bồi thường anăk Jrai ƀai ta. Hlơi ngă tơnăn. Ƀing xã El Sai, ƀing ih Hùng ih Tư hơi anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih Tư, ƀing ih Lự hơi anŭn. Ih ƀuh trŭn anŭn. Ƀing ih Thanh hơi anŭn. Ih ƀuh ñu trŭn ƀơi lŏn ala tơnăn. Tơl anai kơ lăm drơng ta dŏ tơnăn kăp ƀơ̆ng plơi pla ƀôn sang ta yơh nao hmam diem tơnăn yơh. Yuan anai trŭn anai tơ lŏn ala tơnăn. Ih ƀuh ƀing ih Luăt, ƀing anŭn kơm brơi nao kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Nao krê ƀôn sang, nao kră plơi pla, nao čut ƀôn sang ta, nao čang kơ ta pơrŭng pơrai tơ̆ng ta. Hlơi nao trŭn anŭn. Anai mơ̆ kơ brơi kơ lĕ kơ yang sat. Yuan anai yang sat ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai ma quỷ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ brơi. Anai ƀuh ñu laĭ kơ mơi lĕ Sarnon, Siu Thuan ñu laĭ. Laĭ kơ ayŏng adơi mơ̆ anai. Laĭ anŭn lu pô mơkă mơkŏn yơh, ƀing mơ̆ đơ ngă YouTube, ƀing ih thâo yơh, mơi mơtiah đĭ. Tơ mơi mơ̆ huĭ ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu djơ̆ mơi dŏ lŏn ala Yuan ôh. Yuan dŏ lŏn ala ta dih. Yuan mă lŏn hmua djuh ta. Mơi tơ mơi tơ mă lŏn ala Yuan ôh. Anŭn mơi ƀu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi thâo krăl kơ mơi pô mơnuih lŏn ala tơnăn. Mơi thâo krăl kơ lŏn ala lŏn met wa ayŏng adơi ta tơnăn. Mơi mơnuih pô lŏn ala mơi đaŏ kơ Ơi Adai. Mơi thâo krăl kơ Ơi Adai hrih mơjing lŏn ala. Anŭn mơi ƀu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Pơ ayŏng adơi met wa ta anai ngă lĕ. Đa hmư̆ hĭ Yuan, lĕ bŭt hĭ, plư hĭ, lĕ bŭt tơ mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm brơi pơ ih thâo plih, brơi ih thâo mưn. Mơ̆ kơ khăp lah, tơlơi mơ̆ kơ pơthâo, mơ̆ kơ pơdah anai. Yua mơ̆ kơ čang čô mơ̆ kơ ôh, wơ̆t anăk čô anăk mon tơ đeh ta ƀôn sang plơi pla ta. Abih bang ta lah. Yua či čang kơ mơi kơ ôh, brơi kơ ƀing ta thâo răng thâo weh. Anai kâo ƀuh mơ̆ đa ayŏng adơi plơi pla ta ƀôn lan. Ñu mơnê ñu, amĭ ama, amĭ djai laih, ama hơdip. Ñu ngă pơhmâo mơtam yơh, ƀing ƀuh ñu. Yuan mă abih lŏn ala, ƀơi ƀôn lan, ƀơi ƀôn hma mơnai, ƀơi anŭn Yuan dŏ ƀơi abih laih. Ñu anai mơ̆ hma, đĭ anŭn ƀơi čư̆ dih anŭn mai kơ lĕ. Mơ̆ hma ƀơi tơčŭ ƀơi anŭn, ñu mơ̆ ngă hĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏ ƀơ̆t mơeng mơtam yơh. Ƀôn tu ta ăn sĕ mơ̆. Yuan dŏ hĭ anăk ñu lui, dŏ hĭ anăk ñu lui, ƀă hĭ anăk čô dua lui. Adơi tuan anŭn, ih ƀuh anŭn. Dŏ kơ ƀôn tu, ƀôn lan ăn sĕ mơ̆. Yuan dŏ laih lui, Yuan dŏ laih lui. Ih ƀuh Yuan nao pơrai. Ƀu djơ̆ samơ̆ ta ôh Yuan nao pơrai ta. Djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Ih ƀuh anai nă, ƀuh mơta ih, đĭ mơ̆, mơ̆ đĭ ôh Yuan ngă. Mơ̆ng Yuan ngă anai nă yơh ƀing ih ƀuh. Ih thâo mơi mơtiah, mơi pơthâo đĭ. Yuan thua laih ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan huĭ laih. Nă huĭ. Yuan huĭ tih yơh, kơ tơmô lŏn ala kơ wĭt nao ƀơi Hà Nội tih anŭn, abih Trung Quốc anai. Anŭn abih Trung Quốc ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dơ̆ng nơh Trung Quốc ƀĕ lah. Dŭm trăm tỉ, dŭm trăm nghìn tỉ tih lah. Anai dŭm. Anŭn arăng lĕ ƀing arăng lĕ dơ̆ng nơh. Ta anai mơ̆ dơ̆ng nơh Yuan. Hơbĭn anai, hơbĭn anai mă lơkâo mă phao kơtuang ñu blah čar anai čar adih mơ̆ dơ̆ng nơh ñu. Ñu nao kơ Trung Quốc, ñu mă phao Trung Quốc. Mă phao čar arăng, čar Nga, čar anŭn, blah đưm đă ră hlâo adih. Blah anŭn yơh dơ̆ng nơh arăng. Wơ̆t anai tơmô prăk ta anai lĕ. Kơtŭn anai kơtam tam yơh, anai mă lŏn ala adih yơh. Mă mơ̆ng lŏn ala ta anŭn yơh bồi thường kơ arăng. Wơ̆t anăp anai dơ̆ng anai ngă dơ̆ng. Dơ̆ng nơh ta dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Nao čar Mi, čar Mi lĕ kơ ñu anai. Nao čar Prang, Prang lĕ kơ ñu anai. Djŏp anai ƀuh ih lăn đuaĭ dơ̆ng, đốt ih lăn laih. Anai arăng brơi kơ wa pai, đốt ih lăn đuaĭ yơh, đốt tơlơi klang laih yơh. Abih tơlơi laih, abih ih lăn laih. Mplư arăng ƀuh abih laih. Mplač arăng, arăng thâo abih laih. Nao čar arăng, arăng lơgơi hloh. Nao čar arăng, arăng kơtang hloh. Ñu anai mơ̆, sa tơlơi ƀlŏr anai. Dŏ sa pơčôt mơ̆, čang kơ ƀing pơblah čar anai čar anŭn. Čang kơ ƀing gơ̆ djai ñu hơdip nanao čang ƀlŏr. Arăng thâo abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih Yuan ngă. Mplư anăk Jrai ƀai Đêga ta, anăk Jrai ƀai Đêga ta lĕ bŭt ñu. Plư čar arăng, arăng hmâo lŏn ala, arăng hmâo kơnuk kơna, arăng hmâo khua mơtông mơtao. Lŏn ala arăng. Anai arăng nao hmư̆ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Anai Yuan hmâo, Yuan thâo hmâo ôh. Sa Yuan dŏp hmâo yơh anŭn, ƀai dŏp sơkai ma túy ñu tham ô tham nhũng anŭn. Tuyên truyền ñu yơh, tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ abih lŏn nao đuaĭ laih ƀơi lŏn ala dăp ngơ arăng dih. Ƀơi čar Mi čar Prang, arăng thâo abih laih. Anai arăng đuaĭ čar Mi lu hơbô hơbăn dih, arăng trục xuất dih anai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ngă djơ̆ kơ hŏ. Arăng rơgơi, arăng kơhnâo. Arăng khăp, arăng pap, arăng tơm blang. Ngă lu, ngă kơtang hloh, ngă ƀlŏr hloh, arăng ƀuh abih yơh. Tơlơi Yuan ngă. Ih ƀuh yơh dŏ lŏn ala ta. Kơ abih lŏn ƀlŏr laih, abih lŏn nao laih, anŭn yơh ngă kơtang kơ anăk plơi pla ta dih. Ngă kơtang hlơi? Ngă kơtang mčôt mčao brơi tơtang ngă dơ̆ng ta, hil dơ̆ng ta, ruă dơ̆ng ta, nač dơ̆ng ta yơh. Ih ƀuh anai ñu anăm anŭn. Ñu hlăp, ñu hrăp ñu ngă anŭn, ñu čang ta hil dơ̆ng ta, ruă nač dơ̆ng ta. Dŏ ƀơi lŏn ala ih djuh ta. Anai yơh ñu kơ mjing mơ̆n anŭn. Phơn ñu đĭ mơ̆ hŏ. Anŭn dram gơnam ñu đĭ soi hŏ. Pơ ƀôn sang ta, ih ngă tak trŭn mơ̆. Ih ngă buai trŭn mơ̆. Brơi pla tơbâo dơ̆ng, ih pla tơbâo dơ̆ng trŭn dơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă anŭn ngă. Arăng laĭ chính trị anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơdjai tơlơi gơm anŭn ayŏng adơi ƀôn sang hă. Anai ƀing ih laĭ chính trị mơ̆ laĭ kơmơi kơ. Ñu pơdjai tơlơi gơm anŭn. Ih ngă hmam dê lâo mơ̆ hŏ. Ih ngă đang hơbuai tơnap mơ̆ hŏ. Mơ̆ trŭn yă anai anai anai. Ih ngă đang tơbâo trŭn mơ̆ hŏ. Ñu đĭ soi yơh ñu. Ñu ƀơ̆ng drah ih neh ta trŭn lah. Ñu pơdjai ƀôn sang ta anŭn. Ih čang thâo ƀĕ yơh ƀu kơ brơi anai kơ mă tơlôl ih ƀuh anŭn. Mă tơlôl kơ yơh ngă ƀâo wĕ ƀâo čô ƀâo kwak trŭn. Ƀing ih tam hơnăm tam yơh. Ƀing ih mơi hơnăm tam yơh. Ƀing ih minh hơnăm tam yơh čik hĭ jrao. Jrao kơ ƀing ăk jreh ƀe ta thâo ƀĕ. Jih ƀing anŭn ngă lĕ. Yuan ñu lăng tam yơh anai. Ƀu kuing ƀôn ăt sĕ ƀing ih gơng hơnai thâo anŭn. Ih ƀuh, ta dŏ kơ tơmat, kơ mat kơ anŭn yơh. Brơi anăk anŏ jai lơi anăm ta anăk mă lơi anăm ta koh kơ mat kơ. Lĕ Yuan ta ñu ta Jrai ta koh Yuan ta jim anŭn. Ƀai nua dơ̆ng lu mơ̆n anŭn. Ih ƀuh yơh, ta lĕ anŭn dơ̆ng krư̆ lu dơ̆ng mơ̆. Yuan tơ mơ̆ krư̆, ih ƀuh, tŭk pơ sang, ih ƀuh tơnăn ih thâo yơh. Mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, kơ brơi brơi ƀing ih thâo, brơi ƀing ih ƀuh. Lŏn ala ta dih, tơlơi Yuan ngă plơi plư ta. Yuan ƀlŏr ta, Yuan dŏ lŏn ala ta. Ih ƀuh đưm lơ, đưm đă ră hlâo dih. Lĕ ƀing trŭn kơ mjing kơ ta. Ƀing kơ rơgơi kơhnâo anai kơ trŭn kơ mjing ta. Lĕ Mi Prang kơ dŏ tơm ta đưm đă ră hlâo dih kơ rơgơi kơ Jrai ta. Mdrŏng kơ lĕ anŭn Jrai ta. Tlĕ tlâo ta mơ̆ng Mi kơ dŏ đưm hlâo kơ anai dŏ pơ anŭn Prang kơ dŏ pơ anŭn. Yơh gơ̆m hrŏ, yơh gơ̆m phă pơtao, yơh gơ̆m phă keo. Tơ Yuan nao anai kơ. Ih ƀuh kơ anai. Anŭn anai. Rai čư̆, rai e, rai čroh hnoh, rai ayŏng adơi, rai anăk plơi pla mơnuih sĭ mơ̆. Ih ƀuh kơ lĕ. Anŭn sĭ ih lăng tơm brơi tơm dih. Mơ̆ gơ̆m thơ ră nao ta đa ră ih ƀuh ôh. Anai sĭ ƀôn du ta yơh anai, sĭ ƀôn hlang ta anai ih thâo anai. Đơ ƀing ngă kơnŏ Yuan. Đa ƀing đaŏ laih. Ih ƀuh Yuan phat đĭ anŭn. Ƀu hmâo sa čô Yuan ôh lĕ kơmơi kơ. Lĕ kơmơi kơ không có, ñu lĕ. Chỉ xuyên tạc thôi. Anai xuyên tạc kơ anŭn. Ih ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn ta, ƀôn sang. Mơ̆ xuyên tạc, xuyên tạc anŭn. Ƀĕ arăng mă anăk ih grot anai, ƀĕ arăng sĭ ƀĕ. Anăk mơ̆n ih grot anai yơh. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ brơi brơi kơ ƀing ih thâo anŭn. Ƀing sĭ lŏn ala lŏn sat mơ̆ thâo mơ̆. Ƀing ih grot hơi. Ƀing mă ƀơ̆p hơi. Anŭn hmâo anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih grot anŭn hmâo mă bruă treng, alah lah. Ayŏng adơi ƀôn sang. Dơi hrơi ti anŭn anai Yuan dưm sang krư̆ mơ̆n anŭn. Ih krư̆ wĭt ñu kơ dơi hrơi ti anŭn. Hlơi mơ̆ krư̆ dơ̆ng. Ih mơ̆ yơh. Hrăp lĕ krư̆ mơ̆ kơ anăk Đêga mơnuih pô lŏn ala mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ lĕ mơ̆ kơ Phêrô. Lĕ mơ̆ kơ anăk Đêga đaŏ Ơi Kơk. Dơi hrơi ti anŭn sang krư̆ anŭn. Klei ñu đaŏ, đaŏ Yuan, Yuan klei lĕ sang krư̆ kơ ñu anŭn, kơ anăk ta čô ñu anŭn. Ih sem mĭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă krư̆ mơi dơ̆ng ôh. Mơ̆ yơh. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơ brơi ƀing ƀôn sang thâo weh, thâo răng. Mơ̆ kơ khăp pap yơh, mơ̆ gơ̆m blang đĭ, mơ̆ gơ̆m dah đĭ, mơ̆ gơ̆m thơ đĭ. Brơi ƀôn sang ta thâo wang hơduah. Tơlơi mơ̆ kơ pơai, mơ̆ khĭn brơi truh ôh. Yơh khăn đưm lăm rơmang lăm dông. Gơ̆ng tơrơi lah. Rơmang lăm dông huĭ kơ rơmông anŭn, leh anăn lơ huĭ kơ rơmông meh hlâo. Ƀu gơ̆ng tơrơi, huĭ kơ tơgơi tơrŏng anai anŭn. Mơ̆ng lĕ brơi pơrơđah anŭn kơ ča čê kĕ anŭn. Anŭn mơ̆ gơ̆m brơi đĭ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ih ƀuh yơh lăm trường dŏ ƀơi lŏn ala ta ăn sĕ mơ̆. Nao mơtam brơi ƀôn sang, nao mơtam nao ƀơi tơlơi, nao ƀơi hma čơ, nao brơi kơ ñu hơsăk, mơtam blơi năm nong hơkĭ, đa dua kĭ. Đăm blơi năm nŭ mơtam yơh kơ ñu, ƀing lăm trường, ƀing ih Yung, ih Thing, ih Huang hơi. Ƀing ih Sơn hơi, ih ƀuh ih tŭk pơdih anŭn. Ƀing ih anŭn, ih Tiên hơi, ƀing ih Kuai hơi, ƀing anŭn. Ih Kuai anŭn mơ̆ dŏ mơ̆ Yuan, Yuan dưm čơđŏng gơm, ƀĕ djai lah, ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan mơ̆ pĕh lui sui ôh. Anăk čơreh ƀe ta. Đăm lĕ yơh kơmơi kơ anai arăng hil, arăng hrơi mông. Yuan hil, ƀing hơi hil, Yuan arăng čôt hơi hil. Anăk ƀôn sang kơ čeng, ƀôn sang kơ čeng mơ̆. Tơ ƀôn sang ƀu čeng mơ̆, Ơi Adai ƀuh, mơ̆ ngă tơlơi pă, tơlơi djơ̆. Tơlơi khăp, tơlơi čeng pơčeng. Tơlơi djai djai jăn mơi mơ̆n, tơlơi mơi pơ̆i pơ̆i jăn mơi mơ̆n. Tơm čeng kơ lơnge, đa arăng kra brơi lŏn ala lơnge. Hlơi lŏn dŏ lŏn ala. Dŏ anăk čơreh bai ta mơ̆n. Tơlơi anŭn mơ̆n gơ̆m thơr grăp hrơi grăp mông brơi ƀôn sang ta thâo ƀuh hơdip tơlơi Yuan ngă pơdjai pơrai ta. Mơ̆ng anai mông lŏ abih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơkuh bơni abih bang tar ƀar lŏn ala. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Hiam drơi jan suaih pral mơ̆ pơm khăng klaih brơi. Wơ̆t mơ̆ anăk kơ tơlơi rơngot hning ƀơi sang anŏ. Mơ̆ng anai kơkuh.